Adab. Namaste Fiji. A very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ, सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन पर। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakaraica tiko na matanitu e dua na kabani mai vanua tani me na cakava na noda drotini vou ena gauna sa na vakadeitaki kina ena palimedi. Tukuna o Aiyaz Sayed-Khaiyum na ivukevuke ni Prime Minister ni sega ni dua na kabani ena noda vanua e cakava na kuila ka vuna na kena sa tekivu vaqarai e dua mai vanua tani me cakava. Ena taura e rua na vula me na vakarautaka kina na matanitu na drotini vou. Oqo e okati kina na kena caka na drotini vou me na vakarewa ena veitabana kece vakamatanitu, vaka kina na veivalenivolavola eso kei na veivanua e taukena se veiqaravi kina na matanitu. Sega ni dua vei ira na noda sotia e Sinai e mavoa ni oti na kena vanataki e dua na gasau kuro ena itikotiko liu ni valenivolavola veiqaravi ena North Camp. Tukuna o Sitiveni Qiliho na Land Force Commander ni mataivalu ni ra bulabula vinaka kece tiko ena gauna oqo. Rauta ni 339 taucoko na kedra iwiliwili. E ciqomi ena noda vanua ena loma ni va na yabaki sa oti e volekata ni 200 na kisi ni nodra vakacakacakataki na gone. Oqo na itukutuku e vakadeitaka na ivukevuke ni minisita e qarava na veivakacakacakataki ena noda vanua, o Jone Usamate. Tukuna o Usamate ni sega wale ga ni itavi ni matanitu na kena valuti na nodra vakacakacakataki na gone me vaka ni noda itavi taucoko. Sega wale ga ni kune ena vanua ni bisinisi na nodra vakacakacakataki na gone me vaka ni vakayacori sara tiko ga ena loma ni noda veivuvale. Ki na qito, eratou sa na laki vakaitavi tale ki na sotasota ni Pacific Games mai Papua New Guinea na timi ni volleyball ena noda vanua. Rogoci taumada ni ratou sa na sega tiko ni gole ena vuku ni dredre vakailavo. Ia sa vakadeitaki nikua ni ratou sa na lako tale. Solia nikua na matanitu o China e 37,000 na dola me ratou na vakayagataka na timi ni volleyball ena iwasewase vei ira na cauravou, goneyalewa, vaka kina na beach volleyball. Na sotasota ni Pacific Games ena vakayacori mai na ika4 ki na ika18 ni siga ni vula mai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kalougata tiko. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.